Ya, malɛ. So video mɛ dee go̱rɛ dee lo̱cni mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ video ca lat dämanan Bol Tɛr. Bol Tɛr dämanan mi gɔaa mi la loc ŋuak luthɛ kä la loc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee ram mi dɔ̱ŋ dee wä lɔcdɛ kɛ jɛ. So dee la di thank you ma la ji̱n mi ji̱n Christian. Duɔ̱ɔ̱p bɛ lät ŋuak kɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p loc duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱p ram mi dɔ̱ŋ ŋɔ guicɛ. Bɛ guic ni action ɛ lätdɛ, kɛ bɛ guic ni ta̱a̱ luthɛ mi nyuuthɛ. Kɔrɛ yɔ, dee ran decision kulɛ guic ben. Mi ruac kɛ ruac mi dɔ̱ŋ, mi jɔɔc kɛ thil duɔ̱ɔ̱p luth thil ithin. Ci ram mi dɔ̱ŋ, cɛ riet gua̱n jɛn cɛ dee ŋal naŋ alɔŋ, dee ŋal ŋa̱c, dee naŋ ni mi jiɛk du. Cieŋ lat ni mi gua̱n. Anyway, mi kuac lɛ lar nɔ kɛ jɛ wä nɛnɛ. Ci ruac mi gua̱c ci lat kɛ wä nɛnɛ. Ci ti ŋuan ni kɛn tin gɔw, tin guic inɛ nɛ dee ŋuak dee kɛ min ca lat ɛ gat bum dɔ̱ŋ ca da̱a̱ thuɔ̱k. Ci kui̱ŋ piny. O lɛ na lɔŋ ci ruac thin bä. Ɛn wɛ ci yɛn go̱o̱r bä ruac thin ɛlɔŋ. So mɛn go̱o̱r ruac thin o nɛnɛ. Te riet mi ci lar gua̱a̱ ci lar nɛnɛ Gambɛlɛ thilɛ lät. Ɛ jɛn kulɛ jiɛn kɛ na. Jɛn kulɛ jiɛn kɛ na, jɛn wa kɛ Libya, kɛn gaat diaal kɔn, kɛn kulɛ jiɛn Libya. Thilɛ lät. Dee lar nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Gambɛlɛ tëëkɛ lät. Ala kɔn diaal kɔn ni te Gambɛlɛ diɛw jɛ lät kɔn kɛ tëc. Lɛ na kɛ dhor. Mi ci wä guic yɛ te gaat diaal thilɛ ram mi di nɛn. La kɔn wa go̱r buny. Ti bi kulɛ bi lät kɛ, ti bi pɛmɛn kap. Ti bi rɛ mun bi ndɛth. Kɛ buny la kɔn wa go̱r kɛ bikɛ bi lät. So, ci kɔn kɛ lo̱k. Mi ci gan Nuɛr ben go̱r ɛ lat. Kan ŋa̱c nɛnɛ di jiök nɛnɛ cu lät cɛn go̱r bi lät dhɔrä. Dee dhil lät. Ɛnɔ, te lät ŋuan tekɛ thil rɛy Gambɛl. Lat cɛ luɔn nɛ lat kumɛ kɛ ruɔdɛ. Lat tɛn i̱ lat. Ɛn gua̱a̱ wun a thi̱n kɛ liw lat tɛn. Ɛn wec tɛn i̱ thi̱n lɛ nak lat tɛn. Thilɛ lat mi di lar nɛnɛ cia lat. Okay. So Gambɛlɛ ci wä thilɛ lät. Di mith, di tek, di gat kurom ni rɛy Gambɛl. Ram la lar Gambɛlɛ thilɛ lät ni ciaŋ, cɛn a matdä kɛ jɛ. The reason cɛn a matdä kɛ jɛ wä nɛnɛ. Ji̱ Gambɛl kɛ nɛ wi̱diɛn cɛ lar ni jɛ kɛ wä thilɛ lät kampani ni. Thilɛ lät kumɛ. Ciɛ thuɔk ni ma. Ji̱n mi go̱o̱r nɛnɛ bi tekɛ duɔr kiɛ go̱o̱r bi tekɛ yio̱w. You need to ask that. Go̱o̱r jɛ nɛnɛ bi duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bi lat bi jɛ kɛ jɛ bi dhil go̱o̱r already. Pur rɔɔdu kak. Lɛn ji̱n kɛ päm. Lat päm mi nan den ji̱n. Wi̱i̱ lat duel kumɛ ti lat kɛ wi̱i̱ thi̱n. Bi luth kɛ run waŋ alɔŋ. Ba cu rɔ gɔr bi lat kɛ buny kɛ buny la lɛt. Bi rɔ jek yio̱w. Let's say kɛ cäŋ kɛl mi la lɛt dɔ̱ŋ di rɔ lat kut 2 kɛ cäŋ kiɛ 3. Kɛ 9,000 kɛ pay. 9,000 kɛ pay mi jek kɛ leny lät kumɛ. Kä kɛn yio̱w ti kap kɛn ɛ diaal. So konɔ, kɔn cia lar Gambɛlɛ thilɛ lät ji̱n ti ram kɛn mi ci kɔn lar Gatluak Bum ji̱n no̱o̱ni kampan ni Gambɛl bi ni kul bɛ lät. Imagine. Thilɛ ciɛ thuɔk nɔmɔ. Gambɛlɛ ɛn lat kɛ liw lat. Canɛ jɔɔn konɛ ni cu lat cuɛ dhɔt. So lan ŋa la lar, lan lɛ la example ci ɛn point ɛn map. Ni wal kä Gambɛlɛ, gat Gambɛl nhɔk kɛ lat. Jɛn riwdiɛn ŋuan mi cia guic yɛn gat Gambɛl, riwdiɛn ŋuan kɛ yal ni. Cäŋ ti cie man ni kiɛn kä America, mi ŋuan cie man ran kä America, gua ŋuan cie man ran unit. La ran focus ko ni nɛ bɛ lɛt. Cie man ni kiɛn ŋuan. Bi gat nɛn te gat guan kɛn däman kɛ nyiman te kä America. Bi nɛn bɛ wä kä wä yal. Kä duk wek wä yal kɛ wä lan mi cɛ ŋic. La gat Gambɛl ci kɛn ŋic ni wä nɛ bi ran lɛt. Riwdiɛn ŋuan nɛn la wä yal ŋic kɛn gat Gambɛl. Nhɔk kɛn wä bi ran luɔt lat kɛ tetdɛ. But ti pay ben ti lo̱k ɣöö nɛnɛ cuk raar ɣöö kɛ Sweden lo̱k ɣöö nɛnɛ bɛ wä lät. Cä cie mi gɔaa. So mi dee rial kä ji̱ ji̱n dämar Bol. Gambɛl ɛ wecdu. Ŋäc yɛ Gambɛl. Ta̱a̱ ti na kɛ jɛ kɛɛliw ŋäc yɛ. Ci ji̱n dee lar ɣöö nɛnɛ thilɛ lät. Of course. Lät kumɛ thilɛ kɛ. Ba lät lat kɛ tet ka thil. Mi lo̱k lat teni ca dee wä thil lät ɛ Gambɛl. Mi jek 2 3 kɛ lat teni kɛ lat pɛm bi la luth kɛ run waŋ bi lät. Mi te dhɔr Nuäär mi guic lat kɛ kä la buny nööŋ bi wä kä guan buny bi wä kä buny mɔ kä guan cieŋ. Ɛn na ɛn Nuäär. Buɔ̱nyɛ mɔ buɔ̱nyɛ ci cieŋ kan mɛ lät cieŋ ɔ di jiök nɛnɛ dee la lät. Ji̱n gua̱n cieŋ bi jiök nɛnɛ ey. Nɛy ti kɛ lät. The same to me mɛ lät kɛ cieŋ dee jɛn ta̱a̱ lan a lät. Buɔ̱nyɛ lät ba jiök nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti bikɛ jakä lät. So bä ben bɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɔ bä kä kuany bɛ rɔ kueny buny ti guicɛ kɔ cɛn dee jiök cu buny kɛ kuany. Bɛ rɔ kueny nuɔ̱ɔ̱ri tha̱a̱ŋkiɛn bɛ rɔ kueny buny bikɛ lät. Bi ram rɔ jiök kur kɛ da̱a̱ rɔ bɛ wä niɛn kɛ bɛ kɛ cam. So kiɛ mi jiäk ni bɛ yot kuɔr bɛ kɛ cam wal bɛ kuɔr kɛl bɛ tɔ. So lät jathin. Lat cɛ lon wä nɛnɛ lat kumɛ kɛ ruara a kɔn ni cia lar mi ŋuɔth nyuth kɔn a jiök kɔn a thɛr lät. Jɛn a bi mentality ran kiŋ ran bi cɛr car wä thɛr lat la thɔk Gambɛl. Ti duel ŋuan buɔth a Gambɛl. Ti duel ŋuan tath a Gambɛl. Lat kɛ cobblestone a Gambɛl. Imagine. Thɔl ŋa̱t dɔ dee rɔ di jiɛc kɛ run waŋ. Bɛ wä bɛ rɔ go̱o̱r lat gual lät nathin kɔ lät Gambɛl tuɔk kɛ run waŋ. Bi jiɛn kɛ run waŋ bi lat ɔ go̱r. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ jɛk a jɛ. Mi kin jiɛn kɛ run waŋ ci lat dee jɛk thil gua̱t yi lat jɛk a jɛ. So kɔn ni dial a tuɔk kɛ run waŋ mi dee lar ci jɛn, Mister Bol. Gambɛl ŋäc jɛ diɛ wä jɛ ji̱n ci jiɔm ci lɛl kɛ gas ci gas kuak ci kat jɛ kuak Gambɛl ti la lat kɛ gat Gambɛl wan ŋäc jɛ kɛ. Ka nɛn ji̱ kas thil dal ni ka lɛt mɛ la nɛ jiɛn kɛ nuɔ̱ŋ mi na kär lɔŋ kɛ wäär. Bi wä dhɔr bunyä bi wä kuak kɛ bä thɔal ni bi pi̱w bunyä deth. Thilɛ yio̱w mɛr kɛm ti guic nɛy kɛ. Okay. Mi guic kɛ ruɔn guiny, ruɔn guiny ni ŋäc jɛ ran so. Ruɔn guiny jɛn lɛt kɛ jala kuäär tɛ kɛ thɛn a bi̱i̱r kɛ ŋa̱t kɛ hospital. Thɛn a thabia. Kɔŋ gat bɛl jɛn tɛ kɛ kabɛl. Ɛn nɛn ni guamɛ. Bo̱th na lit jɛ ni kɛ Gambɛl. Nyoth ni nyi gat la ker kɛ nɔ. Mi cɔal i̱ Galuaŋni. La gat in ŋa̱c ni kɛ Gambɛl, la gat Gambɛl ti real. La ran a ker kɛ nɔ cɛ a go̱rɛ bɛ niɛn. Otherwise bi jiɛn bi wä deth kɛ pi̱w kɛ karcal kɔ karcal ni la nan ni kɔ bi pi̱w deth. Bi pi̱w bi kɛ deth bi kɛ gɔn kɛ jɛrkan bi kɛ kɔ karcal kɔ ji̱ karcal cakɛ nhɔk kɛ raar. La ji̱t kith kɛl tëëkɛ yio̱w tëëkɛ ŋa̱t tëëkɛ giric kɛl. La ji̱t kith tɔɔt dan ci ji̱t kith yɛn dan mi tɔɔt ya thil mi la gua̱n kɛ nɛ. Mi ci rɔ loc kä wäl kɛ jɛn yiër ran deth kɛ pi̱w bi tekɛ rial kɛl. So almost dɔ̱ŋ di yio̱w diɔ̱k yio̱w ŋuan di kɛ lat kɛ cäŋ. But kɔn ci kɔn nhɔŋ ni lat ci ɣöö thilɛ lat. Di yɛ go̱o̱r nɛnɛ bi duɔl bi jɛk. Mi ci wä guic i̱ gat tɛ rɔm ŋäni kɛ ciɛ mani kiɛn ni tɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi ran tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ciɛ mani ci ran go̱o̱r täŋ ti ciɛ mani kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ wä lɛt cucni kɛn tɛ puɔ̱ny ni mi rɔc kɔn. Gat tɛ riɛŋ ciɛ mani kiɛn kä Gambɛl kɛn diaal kɛn cuc cɛ tɛ. Mi ci wä gat tɛ cucni ni kä Gambɛl tɛ ku yio̱w lo̱ lat dho̱r buny tɛ cuc ɛlɔ̱ŋ. Tɛ la wä lɛt tɛ la dualkɛ tɛ guic kɛ thilɛ kɛ lot. Right now nɛ tɔ rɔm kɛn ciɛ mani. Kɛn ɛ tɔ̱ kɛn ci succeed ɛ tɛkɛ diɛn. A kɔn ci guic ɛ thɛrɛ lat ɛ Gambɛl. Lat cɛ nan cɛ nɛk. Ram ɔ dee ji̱ dɔl ɛ walɛ. Ɛn nyam ɛ go̱o̱ri mɔni ci wä nöŋ yio̱w tin dee dhik kɛ yio̱w tin kap kɛ wi̱du. Cɛ kɛ bi wä guic cɛ bi wä lar nɛnɛ yio̱w tɔ̱ nɛnɛ cikɛ yio̱w. Kä cɛ kɛ bi lo̱k. So you are hard worker. Bɛ gui̱ni ji̱n nɛnɛ cɔw dee ya. I try to nɛnɛ dee nɛ duɔl dee nɛ jɛk. Canɛ lɛt, Gambɛl ɛ tëëkɛ lɛt. Lat kumɛ kä ruaadɛ thil guap bɛ kɔn naŋ thil. Canɛ lɛt kɛ tet kɔn. Ɛn ran kɛɛliw mi ŋi̱i̱c ji̱ ran kuɔth. Te guic kɛɛliw tëë thi̱n. Di guic guic kä. Dɔ̱ŋ cɛ dee lo̱n kui̱ci mɛ latdɛ. Okay. A ji̱ ran bä mi la human being di duɔ lar mi dɔ̱ŋ dee ci dee lɔc ram mi wä yɛr ba dɔ̱ŋ ci dee lo̱n ni jɛ. Dɔ̱ŋ di thok di guic kä. Kɔn dial dɔ̱ kɔn kɛ guac. Dee ni tuɔk ni kɛ ta̱a̱ ci lat kɛ jɛ nɛnɛ dɔ̱ŋ, cɛ lat ɛ jiɛk kiɛ cɛ guic kä, ɣöö cɛ lat ina ci lɛt. So, lat ni bec bec, ci ni dee ŋäth kä bec ɛ bä, ɣöö dee ram dɔ̱ŋ dee liŋ. Thuŋ ni mɛn go̱o̱rɛ bä go̱o̱r lat, ci riet ci lat kɛ jɔak Gambɛl ɛ thilɛ lɛt jɛ nu na kä Libya kä jɛ mɔ, ci jɛn. Riw ni ŋuan mi jiɛni, di jiɛn kɛ yɛ thɛ calɛ ni gɛr Lisra. Yɛ thɛ calɛ ni gɛr Lisra malɛ ti lor nɔ nɛnɛ. Ɛ min a wa jiäŋ ni mi guam mi leny ni mi ta̱a̱ thi̱nɛ. Dɔ̱ŋ jɛn di jiɛn ɔ di yɛ gör. Bad guys. Canɛ Gambɛl ŋi̱i̱c kɔ nɛnɛ ba lar ti lät tëk thi̱n. Kɔ lät kumɛ ci kɛ la lät kärɔɔdiɛn ɔ. Ji̱n mi ji̱n go̱o̱r ɔ bi duɔl bi jɛ ker kɛ run waŋ jiɛc rɔɔdɔ. Mi tëë dhɔr nuɔ̱ɔ̱r mi cak tɛth ca pɛm kɛ cak wuɔc piny wër thi̱n. Buɔ̱nyɛ ca kam ɔ nɛnɛ dee cieŋ mɔ dee lat ɔn mi cɛ ji̱ jak mi cɛ ji̱ moc lat ruanyɛ kɛ gua̱n cieŋ. Gua̱n cieŋ bä ruac kɛ jɛ ram bɛ ji̱ ram moc lat go̱o̱r lat. So yɛn cia lät go̱o̱r ram ci lat thilɛ lät. Gambɛl ɛ jɛn gɛɛr nɛy rɛ thi̱n. Thilɛ wi̱c mi dɔ̱ŋ. Thilɛ kuak ti ca yuɔr piny thi̱n nhial. Kiɛ bikɛ jɛ gua̱m mi dɔ̱ŋ. Bi rɔ jiɛc kɛ ciötdu la ji̱n kɛ run nɔŋ bi wä asthɛl. Bi kuak bi kɛ go̱r duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bi rial bi jek kɛ jɛ mɔnɛ. Ri̱w ŋuɛ̈ni ti ŋuan te tin jiɛc rɔ̱diɛn kɛ ti te kɔrä. Bi raan te tɔ̱ɔ̱c kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan tha̱a̱ŋ dhieec cɛ ker kɛ run nɔŋ cɛ go̱o̱r nɛn bɛ rial bɛ wä jek dee. Bɛ wä nyuur bɛ gui̱ny dämanɛ a jek yur kuɔt dɔlɔr ciɛ manɛ mɔ. Jɛn ma mi̱th ni kɛ pul yɛ yaŋ cɛ mi̱th kɛ pul. Kɛ pul kɛ bɛl jiɛn ji̱i̱diɛn. Cɛn buɔt bi raan buur kɛ jɛ cɛ go̱o̱r bɛ rɔɔdɛ jiɛc bɛ wä guam dɔŋ. Imagine. So wanɛ jɛ ko bi raan in kisi kasi bi raan ɛ lat ɛn ɔ kui̱ mup. Ɣɔn ɛ ko nɛn ɛ di̱i̱t wä lat cɛ jiɛk kɛ tëkdu la jɛn. Ɣɔn nyuur na guath puɔl muɔ̱ŋ ni na bɛ tha̱a̱ŋ ŋuan bɛ kɛ naŋ cɛ gua̱a̱. Kä Gambɛl a la ran kɔn asthɛl mi cä ker kɛ run waŋ alɔŋ la ker kɛ 6 o'clock. Kɛ run waŋ ɛn in ŋuan ŋäc kɛn kɛ jɛ. Bä ker bä nyin kä ti latdä bä diɛl kä bä wur kä bä wur kä yio̱w kä cä kɛ jek. Bä ku bä nyur kun ath cä thɔk kä ti latdä. Ram la rɛ Gambɛl ɛ thilɛ lät ram a bath ni generation ɛ tɔt ɛn bee. Juŋni ɛ Gambɛl ɛ tëëkɛ lät. Lat jɛ nɛ ni mɛ di ɛ lat di ɛ lat nɛnɛ. Okay. Mi guic jɛ dɔ̱ŋ bia wä ni duel gɔrä kɛ run waŋ. Konɛ nɛ mi cam kulɛ jɛ thok du duel gɔrä. Go̱o̱r rot mi tɔt mi di lat mi dɔ̱ŋ guic jɛ nɛ di yot kuɔr bi kulɛ nyɔk cam run mi kɛ jɛ. Kɔ of course mi lendɛ kɛ run waŋ kɔ na duel gɔrä kɛ run waŋ. Thil duɔp di lat di lat kɛ jɛ. But ɔnɛ konɛ nɛ bi tɔt mi tɔt mi tɔt bi jɛ. Thil nyam mi bi jɛ lo̱k konɛ nɛ. Wi̱i̱ lät kɛ päm kap bi päm. Dee dhi mun buthi. No way. Nyam mi lo̱k ji̱ jɛn ɔ thilɛ kui̱cɛ cɔw mi guam mi te tekɛ pi̱w cɛ kɛ rɛy tekɛ dɛ. La cɔwdu mi ciɛ nɛn la cɛ lɛt. Gɔɔk rɔɔd cuk rɔ kɛ biey ni ciaŋ jɛ kɛn kɛn yio̱w tɔ. Ji̱n nyam ɔ ŋu ci thiec ram mɔni ram mi ci lɛt. Imagine bɛ rɔ cuŋ ni ciaŋ jɛ lɛ kɛ puɔ̱n di kɔw jɛ kɛ kɛn kɛ. Kä cɛ lɛt. Once kualɛ ni kɛ. Second mi ci jɛn jɛ kualɛ kɛ kuɛ scam ni ran mi cɛ scam ni ran. Mɔ cɛ yio̱w ciɛ manɛ kɔ kä cɔw mɔ biey wä lɛl dɛ. Let's say cɔw mi ciɛ nɔm biey wä lɛl cɔw mi moc kɛ ni yio̱w ciɛ manɛ. Cɛ ji̱ bi luäŋ rom kɔ bɛ ŋi̱ny ni jɛ ba moc yio̱w ciɛ man ciɛ man tekɛ nyin kɛn ti kɔŋ ti lät kɛn kɛ. Kä cɔw mi kualɛ yio̱w bɛ wä kuäli ji̱ kä yɛn gaat kui̱ nyɔk. Cɛ bi tuɔk cɔw mi cuŋ ni rɔɔd ni ciaŋ bɛ kui̱ ni ɣä yio̱w ti jɛ jɛ kɔ cɛ kɛ bi nöŋ ji̱. Bɛ go̱o̱r ɔ bɛ ko̱ŋ rɔɔdɛ bieyni kɛ cɛ ciɛn cɛ dhɔaarä cɛ kɛ bi guic. Ko̱n ɔ ji̱n ram mɔ. Cär ko̱n ɛn ɛ cɔw mɔ bi ɔ lɛl di. Cär ko̱n ɛn ɛ wun mi thil plan kiɛ gua̱a̱ go̱o̱r ji̱ kɛ jɛ bi guic. Wun mi ker kɛ run waŋ bi guic la bɛ ɔ lɛl cieŋ ci wä jek lɛl ɛ kap ɛ päm. Imagine cɔw mɔ jɛn cɔwdu. Kɛ ɣöö nɛmɛ mentality yɛr nuääri lɔŋ ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ kap kɛ päm da yio̱w nɛnɛ nyier. Bi guic i̱ lat ɛmɛ cɛn däl lak. No. Ci nɛ kɔn rom ɔn anɔŋ nɛ kɛ nu jɛ nu lɛn dan. La kucacani ni tin kɔn tin te kä rɛy nu lɛn kɛ liw na nɛ ka deth. Bi nɛn moc kɛ thul bil bi group kɛl bɛ rɔɔdɛ kuany ba kucacani ni kɔn ba kɛ deth. Ŋi̱ci ni yɛn puɔ̱ny ni bi rɔ moc jɛ bieyni ti kɔŋ a bi rɔ li bi kucacani bikɛ deth la wasaka ni bikɛ deth bikɛ deth thul biɛl. Bia yio̱w thol kä jɛ ni area dan kɛ liw mi go̱o̱r yɛn nɔ nɛn bia tekɛ kɔp. Nɛ mɛ dee yɛn ɛ lat. Ŋuɛn ti cop jɛ da̱a̱r rɔ kiɛ ŋuɛn ti cop wäl kɛ kɛ rɔ din gɔ̱r. Nɛ mɛ dee yɛn warɛ la kam la kɛ bɛlɛ. Kucacani diɛn la lath kɛ ni naan ci kucacani dee yak wi̱c car kɛ cɛ kɛ dee yak wa dee yɛn yak thin yɛn dee kɛ thol dee yɛn yio̱w dee yɛn kɛ jek thin. So nɔmɔ lat bä. Kucacani sira ma leth kuec lɔnɔ ciɛ lat. Ɛn mi lät kɛ lɛ mi ŋi̱c jɛ thil i̱ duɔr kɛ jɛ di ɛ lat. Rɛw dɛ nyɔk dɛ cɛ lɛ lat a ɛ wal ci kɔn tekɛ engineer ti ŋuan. Engineer ti lät, lät kɛn ca̱rɛ, lät kɛn dup, lät kɛn duel. Bi jɛ ɛ ŋak mi ti kɛ mi lät i̱ go̱o̱r ɛn bi cɔl run bä lät kiɛ mi cɛk ciɛk i̱ bi cɔl kɔ dɔ̱ŋ te lɛ wi̱cdɛ kɛ ti ŋuan. Wër thi̱n ɛ gua̱a̱t ti thi̱n ɛn bi wä lät. Let's say gaat ŋuan ti gaat ŋuan ci wä ka wasa wä kɛ lät te diɛ nɛ tɔn tɛl lɔcdɛ kɛ kɛ lɔŋ. Lo̱k tin lät kɛn, lät kɛn kɛ tin kɔŋ lät kɛn kɛ cɛn ɛ support, but ɛ lät ranɛ ca ranɛ bɛ lät. Nɔmɔ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. A jɛn kɛl di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. So yɛn ni diaal tekɛ Asosa tin wä rɔɔdun lät kɛ tetkun. Kuoth ɛ yɛ rɛp ɛ kɛ puɔl puɔ̱ny mi di̱t. So jɛn ɛ go̱o̱rɛ. So mi lar kɔn ɛn ɛ Gambɛlɛ thɛrɛ lät ɛ kac. Gambɛlɛ tëkɛ lät. Ɔn ɛ kɔn ɛn bi ker kɛ nɔŋ bi mɔ guic bi lat, bi lat. Okay. Lat jathin. Ya, kɔŋ. Ɛ jɛn. La Gambɛlɛ mi te ni thi̱n ni ŋuan tekɛ thi̱n. Tha̱a̱ŋ nath ci kɛn kua̱r ci kɛn tha̱a̱ŋ ci kɛn kɛ ruac mɛ wardan ni ci kɛn kua̱r dit. Kɛ lät kɛn kucacä ni ni, lakin kucacä ni a deth kɛ ni kɛl. La imagine. So canɛ lät. Ciɛ ji̱n Bol Tɛr, Bol riɛt mɔ ruɔ̱c ni ji̱ ko ciɛ lar Gambɛlɛ thilɛ lät. Cɛ wi̱cdɛ ji̱ yic ɛlɔ̱ŋ cɛ wä kä Bol mɛ dee wä Gambɛlɛ thilɛ lät, ciɛ gat Gambɛl. Ko gat Gambɛl cɛ dee lar Gambɛlɛ thilɛ lät. Ram bä wi̱c dɔ̱ŋ ko kui̱c Gambɛl cäŋ lar Gambɛlɛ thilɛ lät dee te cuɔ̱ŋ. Bi Kuoth a kɛl kɛ yɛn duɔ̱p bi go̱o̱r a luɔcä. So duɔ̱p ci video dan luɔc kɛ luɔc mi gɔaa, but canɛ lɛt. Guys, canɛ lɛt. Mi guic yɛn gat bär a leny kɛn yɛ kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ gat bär kɛn diaal mi ci wä guic kɛ lät kɛn dhor buny. A nyɔk bä ni cikɛ tekɛ opportunity, cikɛ tekɛ dap mi ci lɛ ben, cikɛ rɔ ŋuɔk kä dap kɛn diaal wä kɛn yol gunöŋ kä dap. Kɔn cäŋ thilɛ kɔn dap canɛ jɛ ɣɔn kɛ banɛ hostel ji̱ dan. Canɛ yio̱w riɛt ji̱ dan rɛy nu lɛn kärɔm i̱ kɔn yio̱w riɛt ji̱ dɛ. Ya dee kɔn rɔ dan gɛr. So video cɛk cɛk mi go̱o̱r ni kamɛ ni jɛ Bol Tɛr kɔ cɛ lar Gambɛl in thilɛ lät. I̱ jɛn kun a la wäk Libya kɛ jɛ mɔ ciɛ thuɔk. Ram wäk Libya once. Dee ra go̱o̱r rɔ ni wä bä kä Europe. Second, dee ra dɔ̱ŋ cɛ gak ɛ ciɛ manɛ cɛ go̱o̱r bɛ cieŋ kuth ciɛ manɛ diɔ̱ɔ̱diɛn. Dee ra wä nɛnɛ min lätdɛ ni wän ki mi tɔt go̱o̱r lätdɛ mɔ. Wä bɛ lo̱rɛ. Ci wä nɛnɛ jiɛɛr ran rɛy Gambɛl kɔ thil lät. Mi ti rɛy Gambɛl a riɛ thil lät ɛ kac yɛ. Thil lät tekɛ thi̱n lo̱k ni wä bi lät. Kɔ lät bec kɛn lät tin dɔ̱ŋ guic inɛnɛ ɛ bec. Ɛ kɛn ba bä lat kä Europe bä kɛn ba lat kä America. Thil mi dɔ̱ŋ. Ti than nath la ka̱ny wä kɛc wä diɛn kä America, Africa gua̱a̱m mi ti wä kuɛn ɛ. Lat kä muktab mi di̱i̱t no. Banɛ lät muktab kɛl kɛl kui̱ kɛn. Almost kä 100 and dee kɛn almost 20%. Nɛy diaal a jɛn käm ni na. Wä yal a thiran wä zi. Thilɛ mi dɔ̱ŋ wä latkɛ thilɛ zi. Yɛ ca cɛ wä dok kɛ yɛ ca lät ka̱ny ti ci rɔ din lot. Latkɛ tetdɛ jɛn latkɛ nɛy diaal ɔnɛ kä America mɛn wä nɛth. Mi nɛn thaw wuni thaw nath thin. Di ram mi nɛn dee ruac ran la buɔy nhiam ni mi nɛn ran guɔ lat la wee det ɛlɔŋ. So lɛn ni nak a tetdiɛn, okay. So lala go̱o̱r ɔ ban tol dɔl ma, thank you, bi Kuoth a kɛl kɛ yɛ.